Lotto mes no ta direktamente envolví den distribushon di e fondonan. Nos tin organisashonnan ku nos ta finansiá manera SSA, COA, ku ta eindelijk esun ku ta repartí e fondonan entre e federashonnan ku na nan turno ta partié pa e atletanan. Lotto mes no tin nada direkto envolví den esei. Pa ku esei eindelijk ya mester aserká e federashonnan pa puntra nan dikon nan atletanan mester hasi esei, mientras ku tin kanalnan ofisial pa kana. Pero un otro banda mi informá tambe ku un ta tur di esunnan ku ta para ta pidi fondo riba kaya tin organisá. Anto si bo no ta organisá ta difísil bo bini na remarka pa haya fondonan. Nos ta deal ku organisashonnan ofisial so, no solamente eigenlijk lokal, pero tambe ku ta afiliá na organisashonnan internashonal òf mundial di e deporte. Pasobra no por asina ku kalke grupo ta bisa ku nan ta bin un sogenaam un deporte, anto ya, ta nan so ta kompetí, no tin kompetensianan, anto nan ke pa nos finansiá pa nan bai afó. Mientras ku kinan no tabatin kompetensia òf nan ta bai gewoon pa Cairo. Esei nos no ta den dje. Ke men ora nan ta ofishalmente organisá i ku nos tin prueba, òf ya, nos no, eigenlijk esun ku ta represent'é ku tin prueba ku nan ta afiliá i bèrdat nan ta un deporte serio, mi ta kere sigur ku nan lo haya e fondo nesesario pa representá Aruba dignamente.